Omufimanekwa nomulanduli gunamambo va Alex Johannes. Ya nena po onde mu etela ike okambo kamwe kape oko taka ti Okwaaluka kwaShimbungu shaMutoko. Hano okwaaluka kwaShimbungu shaMutoko onde lineekela Shimbungu shaMutoko shaashi nee okambo ketu enya okeli momambo eli oavali. Onde lineekela okambo kotete aka taka ti hano Shimbungu shaMutoko koovene weka pwiikina nawa. Ove opo ike to dulu nee okushikula nawa okambo aka okativali. Okambo aka onghee ike taka twikile okuka ngoo komesho oko. Eewa, ohatu tameke tete netwalemo. Hano Shimbungu osho a twalwa nee komututu kuxe. Hano komututu womunyete oo uli koshitunda shimwe shominghete kedu lovakwamalanga ava va ka nangala nale. Hano Mutoko okwa twalwa ngaho okwa twala ngaho omona ngaashi tuu eshi lombwelwa komuxunganeki ile komukwati woiti mulemule yaNghipotelo. Mutoko okwa li unene a tila koinima ei a mona konima eshi a umbila omona komututu oko. Oinima ngaashi omakakala oo a dja ko taa li oundjadja oshoyo omungoba ou a dja ko nomutwe wokaana konima ashike eshi Shimbungu a ya komututu oko. Okwa li shili sha tilifa omunyeumbo ou, unene tuu eshi a uda ondaka natango yohanona tai kwena okudja komututu oko. Ko konima yokukwena opo nee nawa kwa ka dja oinima oyo itilifi. Eshi okwali sha yela sha yelela Mutoko kutya opuwo omona Shimbungu wepata lovakwamalanga ombili opuwo omona e mu umbila komututu wa puka noku wete kutya okwe mu kanifa. Ashike eshi hasho, Shimbungu wepata lovakwamalanga ke na fiku a xule ko, shikwao ye edina lakula nande munini. Shimbungu okwa nuka momundilo mwa pila kakodi. Oshinovele sha xupa monghoshi yaPeinge oyo ya twaalela Haudiyo konakupila. Hano Shimbungu ngeno okwa li oshimuna, ngeno pamwe ohatu ti ongobe ndele mbela oye ine yodilika nokuli. Shamutoko osho a aluka ko koshitunda oko. Kutya mbela okwa dja ko ngahelipi ohatu ke shi uda mehokololo. Peinge naye nghene a mona oshimbungu momesho yoipenwa oya tameka okupenuka. Okambwa aka otaka longo ovanhu ve likaleke kokule nomafupa, eendubo oshoyo omafingaelo oo ehe na oshilonga. Ehokololo eli otali twikile, onghee omuleshi walo na kale a uda tete ehokololo okudja ketameko, hano okudja kokambo oko tete, opo yoo ta dulu okuuda ko nawa nokumona omulyo wokambwa aka. Oshitukulwa shotete. Ovashiinda efiku eli okwali va pwa omate kenyambi laMutoko. Lutelexuku okwali ta keelele natango Mutoko sha dila ngaho nande naye mwene okuwete kutya kena eshi ta kwafa po. Omulumenhu okwali shili lela a nyaa kehonga. Ndele paife okwa hala okunambela kolutu lomunhu kwoovene. Mutoko nghene u wete nena a hala okulya mo daye meume laye lokeenwa keendima olo nghene i ile ponanduli opo e li utumbile nande eengonyo. Eshi nena okwali tashi ulike lela kutya Mutoko okwa lya meenyandi shoshili. Omunhu womunyeumbo. Omunhu womwenyo muwa ngeenge ta yolo, ashike shaa tuu we mu ende oku iha endwa, nena ou na okulombwela Jooma womikunda deni. Haiti. Haiti vakwetu, ohatu tokeleni apa hatu keeleleni ashike mutoko hano. Fye vamwe komaumbo otwa dja ko nale. Omulumenhu ou natu mu efeni e ke likunde mwene nomwalikadi waye meumbo lavo. Ye ta tale tuu kutya Naukalemo ou a kangavala apa, ote uya e mu ninge ngahelipi. Omulumenhu mu efeni oo, ndele fyeni hatu yeni komaumbo etweni. Osho Mwadonga Munyalombe waKombwana a popya nomufindo. Etumbulo laMwadonga okwa li la udiwa ko nawa. Namutoko okwa efiwa opo a ye meumbo laye. Ashike natango omulumenhu ou manga ina ya, okwa kala ofika ndele ta tanguna a yukifa eendaka daye movashiinda shaye. Oshili onda lulilwa. Onda lulilwa unene neenghono. Nghene ndi li ondi na ashike eumbo lange tali hanaunwa po ashike koshidolodolo shanafangwa. Ye, nande mwa tile oshiputu olo ohali lika, oshili osho ngaho tuu vakwetu? Vakwetu, omunhu ou iha fi nohoni, omwe mu shakenekele peni? Oshili kamu wete naashi a lya po omona waye? Ngeenge polupale penya omwa enda po, osho omona waye opo e li a uhala ta shomonwa keexuxwa. Vakwetu, oshili nande mwa ti yamaumbo ihai faafanekwa nayo, nanye komaumbo eni omu na ko ngaho omaudjuu e li ngaha? Oshili otamu hale tuu oinima ei i li ngaha i ningwe momaumbo eni? Naave nee komungane oshili oudjuu wange naave ku wete ile ku ushi? Ombwela ei i li meumbo lange nande kaleni hamu dulu eembwela komaumbo eni, oshili hamu itamu i dulu. Ombwela yomunhu ta Manga Mutoko ina mana okupopya Kombwana okwe mu teta melaka ta ti, Mulumenhu waKagwaya, opuwo nee otwa uda sha wana, fikama, inda nee meumbo ndele to ka popya nawa nomwalikadi woye. Sha eendjovo odo to udifa opo hado de tu endifa apa. Koima otaku toko, ku wete kutya etango nalo ola ya nale mudibololo, nomudimba tuu womupekadi woye we tu kalela apa. Oingudu nayo oyetu, ofyeni twei kongeni, ofyeni twei kongeni fyee vene. Mutoko eshi a uda Kombwana a popya ngaho, okwa li a handuka unene. Oku wete mushiinda shaye a hala oku mu tuka, nomulumenhu paife okwa hala oku di tanaunina mushiinda shaye, hano di ninge po davo. Te mu nyamukula ta ti, Oshike? Oingudu yetu. Oshe twei konga, ngaho owa hala kutya ngahelipi? Ka tale mo nee mungudu loye meumbo lange paife nga. Inda shili. Mutoko fimbo eli ina nyamukulwa. Onghee okwa tanauka ndele ta ta vakula oshiti shiwa sha kola nawa konoula yeumbo ndele ta ende ta shongola a finda meumbo. Omulumenhu paife hewa ita udifa vali ota ende ngaho nee a finda meumbo ta keyauka, ta kenyauka komilungu u wete kutya ota tanguna komwenyo. Konima okwa popya ta ti, Oshili nakawaya ngoo, ina yoshilodje eshi okuna okudjala oshipando nena eli. Itandi shi fiye nomwenyo. Ombwa yendabi inai pumbiwa mokati kovanhu. Omwati shayota, eshi ashike ondjila tai fiki moshivelo shokalupale kondjuwo yaPeenge, yo oya tameka nale tai ingida mokule tai ti, Peenge! Peenge mulodi woifima ove! Ila kom, ondi na oku ku teyela ombwedi nena eli. Nghene u li haame ashike to to tuka oshindji paapa ove man. Ila dja mo monduda omo, nongeenge ito di mo, onde uya mo ngaha, shilodje ove. Ohoo, ito popi shaashi ou na odino naanaa yoovene. Odino mbela we i nyama naanaa filufilu? Handi uya tu finane mo nee moshindjuwo omu. Omunyeumbo eshi a popya ngaho, ina teelela vali nokuli a nyamukulwe, okwa twa ashike ongolo ndele te li fininikile moshivelo shondjuwo yamunyalombe waye. Ovashiinda okwa li va tila, vamwe ova faduka po nokuli nale, vati inava hala okutala oipwe omanga okatalekona ove li ngaho manga eendjuulu komakule kwinya tava lokomene kombada yomiti va teelela va mone Peinge eshi ta tu oshiti ile pamwe ota dipawa walye va dule va ka fikife onghundana ngeenge va ka fika pwaali hali nyandelwa eengolo. Kombwana eshi a mona sha lula ngaho okwa lombwela omunyeumbo mukwao Lute Lexuku ta ti, Ou wete ko kaume wani? Ehandu oshinima sha kula notashi dulu okuningifa omunhu oinima inene. Otwa ninga epuko eshi twa itavela eendaka dovalikadi, shaashi omulumenhu ou kakwa li tu na oku mu efa nandenande. Sho oshikwao, Mutoko ou okwa popya oinima ihapu neenghono. Ashike eshi haikonenene nawa okwa popya po ta ti ope na okaana kamwe Kamwe ka dipawa kuPeenge. Ngeenge okwa li wa pwilikina nawa, okwa ti opu na okaana oko ka uhala polupale taka shomonwa vati keexuxwa. Oshiwa ngoo tu ka tu konaakone po nawa apa. Hano otwa pumbwa tuu. Luteele xuku manga mukwao ina mana okupopya okwe mu teta melaka ta ti, Heeno, otwa pumbwa okuya hano otwa pumbwa okufaduka po ngaashi tashi dulika, shaashi ngeenge tuu shili owa ka mona ndele mutoko ta dipaya Peingo oo, ndele sha sha udikwa kuMandume, ofye tu na kuya kuuya kuningwa eembangi, ndele otu na kukapulwa lela nafiyo okomunwe wokomadi. Fyee tu ke lihange ngaho hatu dengwa noudu eli. Ame eshi itandi shi teelele nokuli. Eli olo tali kala efiku lange laxuuninwa okuenda meumbo laMutoko. Mutoko neshi kalele oye auke. Omalenga ohaa denge ovanhu. Nongeenge mukwetu kwaashi, aame ou a pula heeno, a pulenge nawa eshi a ningilenge efiku nda lundililwa apa vati onda li eengobe dovanhu da da lyelye ou, ounima ou. Uh, aaye, okukeelela okudula okupanga. Ame onda ya nokuli eshi, omwa, mwalikadi wambuletu ouli peni? Mwalikadi wange oku li peni ndati? Shikulenge tuye keumbo paafa. Eshi omunyeumbo ta popi ngaha, omana otaa ningi nale ale. Omo ngoo wa wile komuti utila okulonda. Kombwana okwa li a kumwa keendaka daLutele-xuku. Nokuli ke shi kutya mukwao ota popi nashike. Ta ingida mukwao mokule ta ti, Mulumenhu ove aluka, ame nghi shi eshi wa hala okutya. Oto ti ohamba Mandume ya ninga shike hano? Osho Kombwana a ingida Lutele-xuku, ou nokuli te ke lihakana nale onhu yeumbo laMutoko ve lilandula nanekulu laye. Lutele-xuku ta nyamukula ta ti, Kombwana ngeenge ove oto shi kalele ndati, onda ti shi kaleleni, ame onda ya ngaa kulange. Mandume ngeenge ou mu shi nawa eshi a ningila ovanhu, mutu ou shi shi nale eshi nda hala okutya. Mutoko na kale po ndele ngeenge e lipolifile ta tale eshi ta ka lombwela ohamba. Sho oshikwao, oshinima eshi Mandume ita kala ine shi uda ndele keshe ou a li po oku na okukala e mu pula. Ame eshi ondi shi shi nawa. Oto ti penge ota di mo nomwenyo omo moima mwa finda Mutoko e na etilifiko penya? Aaye, penge ngaho okwa fya nale nale omido da ka pita. Aaye, itamu di sha omo. Ahawe mulumenhu ove, inatu fiya mukwetu e li moixuna i li ngaha. Shikwao, ame haame, haame kapatashu womukunda ou, nohandi dulu oku ke shi kalela po. Haluka nokuli she tu ka konge nande okaana aka taku tiwa ka fya natango meumbo omu. Oshinima eshi naave mwene ou wete kutya osha honga. Efa nokuli eendunge odo dokomafiya wa hala okueta po. Osho Kombwana natango a ingida mukwao. Kasa vali nokutya, Hamba oshinima sha nee lela omeva, ame onda nandi ninge ashike evaya. Ove twikila okuula nge keshe ngoo eshi wa hala okutya. Osho Lutele-xuku a popya ngaho, ndele ta ende a finda keumbo laye, ta ende ngaho ta nipi eenyala ta ti, Ame haame handi kwatelwa moinima ei ndihe na mo sha. Ame nokuli eshi kwa li sha endifa nge ile sha twala nge ko oku, unene okwa li ashike oshimbelela shaashi onda lwilwa ko komukaya ndele manga inaa toma, opuwo, ame onda nave lidipaya ovo aveke. Kombwana okwa li a kumwa keendjovo domunyeumbo mukwao. Ye okwa kumwa vali kumona meumbo paife mwa yela sheke, hano ovanhu aveshe va li onghaku eshi va uda ohamba Mandume tai shi udu. Ndele keshe ou a li po oye te uya okuningwa ombangi. Ovanhu okwa li hava tila okutaalela mwene womakuva moshipala. Manga Kombwana e li oku ehe shi apa te shi kwatele ye Munyamutoko okwa pita oshivelo shondjuwo yaPeingi. Hano eshi a ya mondjuwo omu ka li e na efimbo lokupamadala ye a tale eshi shi li kombete, shaashi meni londuda okwa li mwa laula kanini. Omunyeumbo okwa yelula oshiti ndele te shi kwata lela nawa, ta mete naanaa komitwe dombete. Oshiti eshi okwa li lela sha nanwa, naashi sha fika kombete oku osha teka pokati. Waalye. Nge, waalye, ngeenge osha kwata nomoinona walye. Nayo noho mutu oilodja ashike ya fa ina. Eshi sha dengwa osha fya naina ngaho. Odala okwa li ya kumwa unene mokuuda odibo ya denga ndele kombete oku inaku linyenga sha sho oshiti otashi ulike sha denga keenhadi ponhele yokudenga komunhu. Okwa kala po manga a mwena, ta ti ngaho pamwe opo ngoo tava kuu ye a endulule mo, ashike eshi hasho sha ningwa. Okwa endelela ndele ta pamadala kombete ndele oikumbafa ashike ye mu kunda. Mani, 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 mani. Oshilodja eshi osha yuka peni? Ombwa oya dja mo ya yuka peni nefimbo lilipi? Oshili ondi shi kutya omutu omo shili meumbo omu. Handi uya ashike eumbo alishe ndi li penaunene. Opu na kutya pwaka nena oshili noulodi waye koshingo oku na ku u dimbwa ashike. Oshili, itashi kofele momutumba omu. Shapo oshi li mombila. Oshili oshi na okunangala pombada ngokadila oshili. Ina oku na okudjala oshipando ashike nena eli omwati sha yota oshili nakawaya ngoo kamikongwa. Nasho ondi na oku ke shi fudika nena ashike. Mutoko eshi a dja mo mondjuwo omu okwa hanga eumbo alishe la yela nale. Nau a saala mo okwa li ashike eume laye kombwana. Ashike natango Mutoko ine lipula unene navo. Okwa ya konduda yaye ndele ta tatauluka omudimba wokamona haudiyo nokuya momutala waye, ndele ta kufa mo outa waye pamwe nomihongo dao, ndele ta endelele opo a ka penaune eumbo alishe. Odala oya hovela nokuli okudingonoka eumbo alishe, ya kulika mo nale omunghongo, hano ya hala okumona ashike Peingi. ye yo i umbe. Mutoko fiku eli ke na nduda ina hondamena. Kapu na kakoolo kali meumbo laye fiku eli ine ka vandamena. Nokuli paife opo a mona kutya nani eendabo deexuxwa meumbo omu laye odi li mo ngapi. Eshi a mona kutya eumbo alishe okwe li dingonoka nawa, okwa ya a ka pite kolupale konduda yaye, kokalupale konduda yaye, ye a ka tale ko omudimba womona Haudiyo opo e ke va fudike pamwe ngaho manga ngaho taku wiwile. Mutoko eshi e ke uya pokalupale okaana ine ka hanga po, ndele okwa hanga nale ka tumbwa po kukombwana. Ta di ko te uya kokanhu, ndele Kokanhu oko a hanga kombwana a shaameka omidimba. Okwa fikila ta lombwele weume laye opo va tumbe po omidimba ndele tava i va finda poixwa imwe i li po lwopopepi kanini ngaho nepya. Mutoko okwa tokola opo ashike va fe ombila imwe hano Naukalemo a fudikwe a fudikwe mombila imwe naHaudiyo. Eshi ngaho va mana okufa ombila yavo otava yalake mo Naukalemo. Konima eshi ve mu tula mo, vo tava tula mo ngeno Haudiyo. Ova uda ashike omhepo ipyu ya pepa. Konima ashike yokafimbo kanini, Mutoko okwa kala ofika, ndele ta kala a mana mo omesho a tala koutokelo oko kwa fikama Naukalemo womupekadi waye. Kombwa naye oye omhepo ashike kwali a uda opuwo. Ke na vali eshi e wete. Naukalemo okwa kala e li ofika e li ngaho molupe lomwalikadi a djala oikutu itoka, ndele nolutu laye la yuunuka lo ola laula ngaashi naana a li pefimbo olo a lika kuShikufenge waPeinge. Ova kala ngaho manga ve litala naMutoko nokonima okwa lombwela Mutoko ta ti, Oshike wa hala okutula nge kombila imwe nokaana kanyamukwetu, ou a dipaya nge? Fyee mepata letu ihatu fudikwa omulondeka noho. Hano eembila nadi tukuke, shaashi oto ka imba omona woye a kofe nombili oo ye ehe na ondjo. Mutoko okwa li a kumwa, ye okwa tila. Ka li ta dulu okupopya, a hala okuulukila kombwana eshi shi li konima, ashike kombwana ka li e na eshi e wete, ashike ota tunuka ngaho nee omaxulili. Hano e wete ngoo kutya poima apa opu na sha sha puka. Mutoko ta lombwele kombwana ta ti natu fe eembila mbali, eembila nadi tukuke. Kombwana okwa li a fa a kumwa ashike okwa tokola ngaho opo a ninge eshi ta lombwelwa kumukwao, ina ninga nande omapulo. Makondopolo a tameka okufa neitulemo, naNaukalemo wavo ngaho tave litale naMutoko. Omulumenhu okwali ngaho hewa va ninga elao shaashi eshi ngaho taku laula woo omwedi nao otau piti ndee taku kala kwa yela nawa. Ovalumenhu ava inava kalapo unene vo ova mana nokuli okufa nokutula mo omudimba waHaudiyo nokuhovela okufufila eembila. Eshi ngaho va pwila mokufufila, Naukalemo naye okwa fikama ndele ta pula Mutoko opo e mu pe oshixupulo naye a fufile ko. Vati olutu laye otali dengwa unene. Mutoko eshi a uda ngaa, ina hengaahenga oshixupulo okwe shi tula po. Kombwana eshi a mona mukwao ta tula po oshixupulo, okwe mu pula ta ti, O! Mulumenhu womukwetu, paife oto kala vali omutumba ove u wete kutya koima okwa toka? Ame naame yoo onda hala okuya keumbo ndi ka tale tuu eshi sha uhala ko, ame yoo ndi tale ngeenge handi aluka nee. Manga Ngombwani ina xulifa etumbulo laye, ye okuwete nokuli eshi oshixupulo tashi fikama nokutameka tashi fufile. Kombwana okwa li a kumwa koshixupulo tashi i longifa shoovene. Natango ta pula e li melimbilo ta ti, Haiti mulumenhu ove, oshixupulo tala, tala koshixupulo tashi. Mutoko te mu tete melaka ta ti, Ahowe, ondi shi kutya owa hala kutya otashi ifufilifa. Haaye, itashi ifufilifa hasho, ndele oshikwetwe ku na u kale mo. Na u kale mo? Na u kale mo e li mombila omo? Haye dika diwa, ame onda ya. Kombwana eshi a popya ngaho, okwa lya nokuli onghaku a finda keumbo. Netumbulo laye okwe li manena mondjila ta teya nale ongubu. Okwa li shili shitilifi, sho oshikumwifi. Mutoko ta kufa oshixupulo eshi sha li kuKombwana ndele ta tameke naye okufufila. Omulumenhu ou fimbo e li ka li a kwatwa vali koumbada ile ngaho oshike, okwa twikila ashike okufufila naNaukalemo po naNaukalemo waye nafiyo va mana ndele tave lishikula va finda meumbo. Omufimanekwa, oshitukulwa shetu shotete opo sha xuulila opo. Ohandi ya ndi ku pe okatendo kotete moshitukulwa oshitivali. Manga na Mutoko ve lishikula noshiluli shaye Naukalemo, hano eshi va mana okufufila, eembila va finda meumbo, ye Peinge novana navo otava djuuka mo mondudu mokaombo kaina Mwedihaka. Efimbo eli Mwedihaka okwa hangwa opo ta ka pa oinima yaye okulya, hano ta twaalele oikongwa yepata lavo ouvalelo. Koima okwa li kwa toka, ye Mwedihaka ngeno omesho aye oto ti ngoo okwa ya ngaho noukulupe, ashike omulupe laye okwa li weteko lela nawa kutya omunhu ou oPeinge womona. Eshi ngaho omona a fika meumbo, oikulya ei kwali ta ka pa oinima yaye okwe okwe i tula po mangha opo a ka kunde omona. Okwa li a kumwa unene mokumona Peinge ve lishikula novana vaye vatatu vo otava ende koima kwa toka. Omufimanekwa nomulanduli wunamambo vaAlex N Johannes, nena sho hatu xulileni opo noshitukulwa shetu oshitivali. Oshikando tashi uya ohatu ya tu twikileni noshitukulwa eshi oshitivali ndele hatu shi pwilikineni naana nawa. Tangi unene omufimanekwa, tangi unene omupwilikini eshi wa landula. Ou wa hala okambo aka oto dulu okudengela nge kongodi yange. 081 64 27 861 ano 081 64 27 861.